abazali ixesha lokulala nelokuvuka abalazi. Bathe endaweni yokuvuka balale, endaweni yokulala bame ngeenyawo ngenxa yokuncuthwa ngabantwana babo. Ngoba umntwana xa ephambi kwakho uba yingelosi, asuke xa isesitratweni abe yingcuka, ungathi umthethelele ngelithi hayo wam umntwana kanti nguye kanye. Ewethu ungathethi kakhulu unomntwana, noba usebeleni kodwa ungathethi kakhulu unomntwana ngomntwana womnye umntu, ngoba laa mzali akamthumanga umntwana wakhe, wayemcele kuThixo njengowakho. Ungamhleki kakhulu.